Xibuku xa ndandidilo sura dikumikwiranrana jimo za seji kupagwa kwa Ismaila. Nambwa Sarai wankwawa Abrahamu nganahola mwana shantajumu pakutuwa kwete kabolo na Ejipitu jokuwilanji gwagara zatite kwa Abrahamu kuti pakutia kunnungu ngakumba yanashe bunegane najo kabolo jwangu homboleka unehola yanashe kutioshalaga mwaeleo. Abrahamu waubikanile ulamuri wa Sarai payaoneka gaele idibitile yakadihumideji pala maga Abrahamu wankwao nchilambo shakenani nijelende majabele sha Sarai wankwao kabolo jwaona Ejipitu jokuwilanji gwagara wele waone gene nao ni wakweterigo payadi weni kutiwa nanrigo watandite kwalola mwakwanyorya abwana wao wakongwe pela Sarai watite kwa Abrahamu shirintendero nirya shinnaje naryo nambire kabolo jwangu mmakono mwenu rano badi manyidire kuti mwabele nrigo akunyorya ni akunnungu ayo kutujirani aunenomwe. Abrahamu wajanjila Sarai kuti kabolo jwenu judi mmakono mwenu nintende najo yashinyimanyidire kwa yoyo Sarai wala gari aganno bagara mpaka wele watirile roni lilaika dia kunnungu diar mene agara bakuandikana nindulu honchilangarya mwitala dia malo gashuri ni dia uriri agara kabolo jwa Sarai kwa binkutioshala ni kwa binkwaula wele yajanjile ngutila kwa Sarai abwana wangu wakongwe dia titeroni dilaika dia kunnungu mbujile kwa bwana wenu wakongwe ni katumishile dia titeroni dilaika mibeleko jenu shinji jitende karya kutubani ngadi wampakaji walanje dia titeroni dilaika dia kunnungu mwendi banrigo ni shinchikola mwanashe ni shinchimpadina dia Ismaila digongo akunnungu akubikene kulaga kwenu wele shashiwa mpela bulu ja mwitinji kono wao ushimenyana gani wore kono waore ushimenyana gani weleo wele shashila maga kwa kutadikanga na nwanyashi mwene waore nambo adini dina dia yabeleshe agara kwa kunnungu wewaleshe tene nao ala kwa adinungu jwa kunamonaga ni kuti iliena unani ngaweni wewala wakumonaga ni digongo diako shirimasha shidirikati jarinda wakadeshi ni malo gaberedi shikuwilanji gwa dina dia shirima wewala wakulama ni kuumona agara wakwete mwanashe jumo jwa Abrahamu juwampele dina dia Ismaila. Abrahamu wakwete yaka makumirana gatatu kuiranrana shimo oitenta iseji pwakola gagara mwanashe